بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. O ro dersun ŋa, risalan dersu. رسالة ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله. Nangemu Araban kota. Juli hijja hijo xaso. O sine a xasu lagere. Haren bakke sallallahu alayhi wa sallam Makka nan porogo na li Medina a 1440 cine ɲa ni, o ha xasu lagere ɲa ti. Nangemu a tanpillen ŋa. Tubabun cine 2019. Nangemu i xasu segundi a tanpillen do bane. O ga noxu be lenki ken ni jakkan xibare ɲa harsa. Jakka ga nta hinu benu di gelli soxanponu ŋa, be ra di kono da ŋa nanti na jakkan bagandi soxanpon di. A ha hoyogo kono da yere kundu o ga hamunu nanti, jakkanta soxanpo yogo wanu ŋa jakkanti ken di. Aha, soxanpo yogo wanu ŋa jakkanti ken di. Onda. ولا زكاة في الفواكه والخضر. Yo, dersu ke 114ndi. O hay ke ɲa yi. A ti jakkanta, aha. في الفواكه والخضر. Fawakihu. Araben xannen di fawakihu. Alla di ko, awa, arjanna lemu, arjanna lemun, awa, in xibaren di noxu yo fakihin. Fakha, mana, taramari mengi du ɲaxalindini, an ga ndu daxalle maxunu ti yigo honu yogonu benu, a na ɲi dulle kammaga. Sere ŋa na i gandi lingen coro sasa na ɲige nan duguta. A di pomu ŋutu a wa kambunu. A di namasa ŋutu a wa kambunu. A di goro ŋutu a wa kambunu. Est-ce que a di kambuti dulle ayi ba? A ma kambuti dulle. A di kambuwa ni du, i du ɲaxalindi. Ti ken po, ken, ewa, n po kambunte xa ma a kambuti dulle. O kibire, hinu yogono hay soxo honu ɲani. Soxana ŋene soxo, ay me xotte ke jakkante di. Magana ɲa ŋana gagana ɲa xalisi ŋa bire. Xa hara ŋana gagana ɲa xalisi ŋa, jakkanta xalisi ke di magana sine taxa maxa bire. Axi yogo tirinde loyi lenki, tirinde ke Alla ga na duŋe wa a bojon deberini, na a duran deberi o ga na to na a rondi dersu ke noxon da maxa gilo maxa buru. Ken ni a wuri a kamando terinka, o ga digamu ma'adinin kamma. A di koyi nanti tirinde ke noxon di ma'adini, misale pétrole ke be ga bakka ɲengure. Yeli jaka wa bakka kende ba? Anam. An ga na pétrole mbagandi ɲiɲe ŋure. Seri an ti tini an na pétrole ke xenci, a litre mpaxen ni ke, an na ke bagandi jaka. Alla, an ga na gagana ɲa xalisi ŋa bire be. Ke bira xalisi ke, a ɲa maxa xalisi ŋa ke ta, a ga na taxa maxa na sine baga, an ga jaka mbagandi. Ku fawakihunu benu hay konni kundu. I jaka, an ga na ku soxo, jakkante di. An di soxo, an di hata, an di yiga, jakkante di. Walla an di gaga. Gella an ga na gaga bire be ke ta, a jonko ke a ga na sine taxa maxa. Ke bira na jakka mbagandi. Onda. A ti, al-khudari, khudari ni hubenu a wasa, hubenu ra ganti taxunu. Mana hubenu ra ganti taxunu, walla na ti xudari hoyo go ani, a bane ranti ɲana naxa hay, mana ko hoyo go ay. Aha. ولا زكاة من الذهب في أقل من 20 دينارا. Wo ke kundu, Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, Mu'adh bun Jabal, a wa hadisen noxondi Mu'adh bun Jabal ke be Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam gari wara Yemeni kamma nan ta daga kiiti no ŋa ni xaranŋundi silamaxun ŋa. Mu'adh ga daga na Misra waxati, Yemeni waxati be, Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ga mile, a ga simme, i nan xawa ko dengene a wa sa, a wa Yemeni. Seydina Umaru da kore ɲa katte, nantana yawa, Mu'adh denga. Seydina Umaru digame ke, a do Allahu subhanahu wa ta'ala ɲameriyen gemu. A di Mu'adh xeyi daga na Yemeni, Mu'adh ga telle Yemeni, 20 do sina bane. A wuyi. Kawafi. 20 do sina bane. O ku sasa 20 do sina bane lemme, a yogo dangana ari ka xale heyi, a na dirisey moxo nda xoten. Jama muma. Faren ga di Fatihu Makka sallallahu alaihi wasallam, a ga di Makka raga, a ga di sere be wara Makka yimman ka xundi 20 do sina bane. O ke bire xa meni ni no ŋa, important ta wuyiya, important ni tuwaxu ke do kelifa da xuɲe. Ke ɲa ni Al-Ma'muni ga di awa, a ga mullana awa, imman ke be denge Basra, xa da xu ŋa no ŋa, i ga kore kati Yahya ibn Aksam ya, a ga ri xiri na taxunda, a ga di hayi, alimina xun cababun da a ga hayini, a di tunnanti haxan nexiya, a ti amir lil muminin, sil ma shita. Tirinde be ga maxan tirindi. Ŋuyi ke maxa awa, maxa hammi do ken. Ŋuyi ke maxa hammi do ken. A xusanta, munasaxa mbabu mpoy, na Alla ga na dunŋo ga na kiɲe munasaxa mpoy ŋa mogeri wore ken kamma, o da wa me dagana. Aha. ولا زكاة من الذهب في أقل من 20 دينارا. من 20 dinara, wo 20 men xalle, o di ko ti 80 do garamunu 5. Kanŋe ga na ɲi be maxa a ga ma, awa ken baga jakkante di. Jakkante di. Mana awa saxan ga ma 80 do garamunu 4 kita, garamunu 5 kita jakkante di. Yoga digamen ŋa yere kamma, tuwano ŋa daga killu hilli maxa ken me jahabinun noxondi. Kanŋe, kanŋe ke be an ga di, an ga gollini tay. Walla kanŋe ke be an ga di taxundi sadin pajun ga kiɲeney. A ɲandi taga keta walla ma tagaw a su an bana. Ken ke digame sunti kendi, soxe sunti kendi, an ga ken jakkan bagandin sine su. Kanŋe be ga na ɲa yaxaren ŋa a ga di debere a gi do haramporondini i kina da ti kanŋe ke be ke ɲa ni ɲagare. Ken jakka baganden ke tan sa digamen ŋa kendi yogonti jakkan ŋo di yogonti jakkante di. Aha, o ndaga. فإذا بلغت 20 دينارا. Ke bire hajun ni meni a ga na kiɲe 20 men xallen ŋa keta, meni men baka jakkandi. ففيها نصف دينار. Dinari taxande ɲan bakke di. O tanganti dinaren tu, o sasa xencendi hoka, dinaren ni kanŋa garamunu 4. Ken ɲa toxo ni men xalle. Soninko ŋa ti ni men xalle. A fese a wore araben xannen di dinar. I ga ti dinar noxu so, awa ken ni kanŋe ɲa, dirham ken ni xalisi xulle. Dinari an ga nta a haqqen tu ken ni garamunu 4 ya. Ko sasa garamunu 4 a taxanden ni meni ya, menu me? ربع العشر. Rubul usri a gemme garamunu awa hilli ay. 80 do garamunu 5 ga maxa, sine ɲilla kamma a ɲimme a honi. Ke bire tambon tanŋa. An ga ti na ŋa na kutuba ke di jakkanta kutendi. An ni menu me bagandi na jakkan ŋa garamunu 2. An ŋa ta Alla ma ho gebe muranŋa de. An ni garamunu 2 a bagandi na jakkan ŋa, wo do wa ga na ga Allah subhanahu wa ta'ala an tan tirindini. An paxa di kun garamunu 2 be be ge di. Wa ga ga na kiɲe homa ka hayi jakkante di. Beri meni ni jaka gante di. A konto. An taxa nisaben bakka. Ken ɲa ni tirindinden do tirinden jaba do gollu xote ɲa ni. Yogo ra wa an tirindi saga nanti 20 men xalle maxa, sino sikki ma jakkan bagandi. I na xusanta meni deberi, sino ku sikki jaka, 20 ke men xallen jakka nga gemme kebe, de garamunu 2. I na xusanta hillo sigiranu sikki a koy sesa, nati sino su garamunu 2 na tuga. Amma xate wo ŋori. An ga kiɲe nisabe ɲa yi net. An di jakkan bagandi, o do waga ga rini hotana ma ka hayi, jakkan tana. 40 na na maxa. 30 na. O ta jakkan ni menu me. 30 na. A jakkan ni na bane. An di ken na bane bagandi, o do waga naxa. Nanu ku homa sare nan ka hayi. Amma ho gobo na ka hayi. Waga ga rini a ɲa, nanu menu me no ŋa sasa. 25. Jakkan tanga. Xa ga na har bane a ga sare nan ka hayi, waga ga kiɲana xadi, 40 a no ŋa xadi, an ga jakka bane bagandi. An ga jakkan bagandi na xadi. Ken ɲa ni jakkan tambo, awa, an ga na ɲi a moxon kono seren da ŋa, a korosi a moxo sere. Aha. فما زاد فبحسب ذلك. Aha. وإن قل. وإن قل. Alwaqasin ta kanŋen di. Alwaqasin ta xalisi xullen. Alwaqasin meni ya ما بين الفريضتين. Hube ga farilla nun pilli naxa. Alwaqasin ŋa na buru siginten di. Sugon do jexen do ɲogomen do na alwaqasin ŋa kudi. Alwaqasin ta soxo hodi. Alwaqasin ta kanŋen di, an ta xalisi xullen di, dala kebe ga maxa, euro kebe ga maxa, seha kebe ga maxa, alwaqasin ta di. An ga na nisaben kita, honne su ga jonga kamma, an ga jakkan bagandi. Ita an ken ti 40 do men xalli bane, ken ɲa nan ken maxa. Ha? 20 dinar. Aha. 20 do men xalli bane, ken ɲa nan maxa. Ani menu me jakkan bagandini. An ga wuro bulu usirin bagandini. 40 ke men xalle, 20 ke men xalle. A jakkan ŋa gemme garamunu 2. Men xalli bane a ma jonga kamma ba. Men xalli bane kebe ga jonga kamma. An na xa jatene, a xa jakkan ŋa gemme haqqe kebe a ga rogo rogo ani bagandini. Alwaqasin ta di. O ga na ti alwaqas, alwaqas fo ko na fam. Woti ما بين الفريضتين. Ɲogomen jakkan ŋo a joppe minne. Ɲogomo karagi. Ɲogomo karagi ga na maxa ni menu me bagandini. Jaga bane walla sugu bane. Ɲogomo kebe ga na maxa ga. Jaga bane. Alwaqasin payin naxato kebe ga jongi karago ke kamma. Kebe ra ŋa na ri ɲogon gumun ŋa, ɲogomo naxati, ɲogomo karagi gume. A ga kebe bagandini ɲogomo kebe gume ni ke ɲa bagandi. Ke yani, o ga kono waxati su nanti, لا بد بتقديم النصوص على العقول. Hadamarenme, an pakile ke, a toxo halle an na seri an na suŋara kane an na laxahiya. An ga ma ke ɲa deberi santi laxahiyana. Hakkile nta duŋene ke few. Nanta Alla di ɲogomo karagi kini ke, a di ɲogomo kebi kini ke, i su jakka bogundo ho bane na ɲa bane, jaga bane, jaga bane. Hakkile nta duŋene. O ke hay, a dangi ɲogomon karagi di, a ma kiɲe 10. Alwaqasin pay naxato ke. Ɲogomon ga na kiɲe 10 a bire kebe, kebe ra na joxo hilli bagandi. Ke moxo be hay kundu, ken nta xalisi xullen di, a nta kanŋen di, a nta soxo hon di. Woti soxo ho, awa, a joppene menu me خمسة أوسق. Wota gemme komo sikki mude. An da an te ŋa an di hata. A gemu komo sikki mude, a do mudu 10. O ga na xusati, o na mudu ku 10 ɲa jakka ŋa dubane la. Komo ku sikki mude, a jakka ŋa gemme menu me 30 mude. Beri mudu 10 su, an na mudu baane bagandi, kamme ɲagero xumari. An na mudu baane bagandi. Mudu ku 10 be ga jonga kamma de, a xa jakani mudu baane an ni bagandina. Mudu karagi ga na jonga kamma, a jakani mudu taxande an ni bagandina. Mudu baane ga na jonga kamma, poti ŋuta na xence magankiɲe, poti lemme kobu. An na ken hanna burenŋa. Baane an na ken ɲa jaga. A ga roxo moxo mo. الساعة الآن التاسعة. Awa, soxo hodi, anti kanŋe di. A do na bur siginten ti baane. Aha. Wona yere hamu a de. Aha. ولا زكاة من الفضة. Xalisi xullen xa, awa, jakkante di. في أقل من. Fi haqqe yogo noxondi hube ga loxonta. من 200 درهم. Dirhamunu, awa, 200 dirahima. 200 dirahima gemme ma 500 do halle, 500 do ho garamu. Xalisi xulle, a gemme ma 500 do ho garamu. Min gara a hoye, mboyina a kinanga. Bo, ken xa, ha? 500 garamu. Aha. E gonda ken ɲa jate ke. Awa base. Ara ɲaana ken. Yogo ɲa 500 do xonne. Aha. Bo ke bire xalisi xullen xa, a ga nisaben joppene ke ay. A haxari kebe su konanda kundu. A gari ho nisaben konanda. O do ken naxa jakkante di. Mais a ga na kiɲe ken ŋa xenpan taxay. Nanti kanŋen paxa joppanda ŋa 80 do garamunu karage ay. Xa ga na kiɲe miliyon jatu ŋa keta a xoro keta jakkan taxa di la. Xenpan taxay. Ha? A horo ke ŋodi, mais a ho xorente de. Wala. وذلك خمس أواق والأوقية. Khams, khams. وذلك خمس أواق. Xalisi xulle ga hamullana misale kun ŋa xati, i ga ɲi xencendini hubey. Ha? I ga na tanda 200 dirham, ken gemme i ga mullana tagumanca, a taarife ɲa hay ga na tagumanca ŋa, an ga nta komo ku hilli dirhiman pakkentu dirhiman jatendi, mpaya konanda ŋa moxo tana xadi lalla na famu, ken khamsatu awaq. Xencendi hoyo go ani ga tene awaq. Saro kilo nga bangane, wo ɲi xencenden ti meniya. Gide. Gide, a kilo ma. Gide, gide lemme yogo ani a tuyinten gi maxa. I na hoyen deberi, xula lemmun pilli. I na deberi xo gaye, xo i ga kacce lono gaye ŋa moxo be. I na soli gille lay, ha, i na kacce lo xo mi kilo ke hoyen ŋa naxanen di moxo be. I na gide ke ro ke karabane di, hube geni i na ke lo ke karabane, gannin kon kilon xencende ni ɲaana ti ke ɲa. A kilon xencende ni ɲaana ti ke ɲa. Koto lugumun do ho i na xencene ti ke ɲa, koto lellante xencene ti mudey. Ha, i na ti kati di gidu 10 kita, kati di 20 gide kita, hari, o manu, Alla gampinniya, a do axi, a xaru do mamanu. Ha, ho gebe ɲi, i na da gidi me walla jomboxu jahunu ɲi telle koto lumuru ke ɲa di. Ha, o kuda waya sinungo bonya, marena, jomboxu ga telle, yaxaru benu ga daga koto lumuru nonŋa, i ga na pere mobili nte da waxati an ga tini, harro mobili nda ga da le a loxo, seren tutu Alla mobili mpi kembire. Woni heru ɲa wutu, nan daga sege. I ga ti hube da sege. Sege, ho ani so, xobe ke ani, xobe ke bangatu. I na miri, xo melle moxo. I na ara kuku kome, i na wure hanama, i na kaccella xo godongo da kebe ga rono geden noxondi. I ga na kella i na iran xase ncoxunda kamma, kebire i na kotolle kera di. I ni gollo a xo hoye moxo. An ga na nexe, an ga ti kotollen xote hemme, an ga na bula, bula wure xote be ga di. Parce que i ni gollo a. Na goro me di, na goro, na goro, na goro, na goro. O kebire, a ga na ho keta, a yogo di wa gollo ma ga buntuɲi. Bo i ra watini kati di 100 gide ya kita, kati di 200 gide ya kita. Kilon xencende me ni ke ɲa, i ɲa xencene ti awa ke ɲa yi. Alhamdulillah. Kilon xencen de lisasa hadama mungu ti, mungu do kenŋa, xa harsa, a ga na ɲoganni, awa, hinun jaten lagana, na tambihi ɲa kuncu kamma na kummenun deberi lomunu nga ɲaŋana ŋa la sire ɲa. A ta an ga na ko lemunu nda lenkin nanti gide, sere be ga tunu a loxo. An ga tini sege, sere be ga segen tunu Soninkan xannen di, lomunu ndi 20 sine, 20 do sino karagiremme, a loxo. Ha, a loxo. Wada, an na setu herenŋa, bito menu me an ga kamma, an daga nten dallinte. Ayo go wodi, mashallah, suranta konne. Aha. والأوقية. Aha, a gede a waxi kebe ko an ga nte to harsa ha hinna tagumancana. 40 درهما. A ti 40 godo xulle. من وزن 40 godo xulle, ke xadin terinka honne, oya ke siginde. والأوقية 40 درهما من وزن سبعة أعشار. A ti 40 درهم. Siriyan dirhami, ken 40. Ke waxati be ga, ke digame ga konini sere, irsalangumen maxa waxati be, dirhami jamane su waxati su di, noxu su di i xencen do ho. Xa hube dirhamin xencenten ŋa ni a gemunten ŋa siriyan ŋa, ken ni Makka xallen ɲa. Makka dirhami. Ken dirhami a koni nanti dirhami baane su. An ga mulla na haqqentu ili hunce. 50 ili hunce. An ga na ken xence na ro me kamma. Na ɲille ili hunci baane tana wutu na kara. Ke tu karagi. Ke tu kusu ga ɲoro. Na ke tu hillu wutu, ke tu ku karagi noxondi. Ni ko hu 50 ke ili huncen ŋa. Ke ɲa ŋeme dirhami baane. Ke ɲa ŋeme dirhami baane. Baka kan ɲi ili hunce di, ili hunce ke be geni ili hunci naxadunke. A ma ɲa ili hunci misey buru. A ma ɲa ili hunci baraxate xa yi soronga kawene i ga tini ke ken dangi hakkandi. Aha, sasa walle hindana. Har sa hinni awa sa xarsu xulle ke misire ɲa koyinanga. A ti al uqiyatun. Al uqiya ke geni kebe, a tuyinten geni i nenga ke ŋaxatiya. Aha. من 40 درهما. من وزن سبعة. Aha. Anni. Aha. أن سبعة دنانير. Aha. وزنها Gelli 10. Awa anni, a ga ni maxa xencendi hoyo goy. Kinyeru. Kinyeru. Awa, a ti, a sebetinte ɲa ni sikkante di nanti, dananiranu ku, seriya ke dananiranu ku ɲeri. Ha? Awa, a ɲeri a gemme 10 darahim. Darahim. Darahimanu. A gemme darahimanu 10 ya. Ha? A gemme darahimanu 10 ya. A ti min wajni sab'a. A ti, 40 dirhami, 40 dirahima seriyan xallen di. Ha, seriyan ɲa wa woti Makka xalle, ken ŋa xatiya a ni seriyan dirhamun ŋa. A ti min wajni sab'ati, gilli dinaru ɲeri xencan ŋa. Awa gilli dinaru ɲeri xencan ŋa, anni anna sab'ati dananir. A ti xere xere ŋa, anni ke manan xere xere ŋa. Xere xere ŋa yere kundu dinaru ɲeri. وزنها 10. Dinaru ɲeri. I ga ti o ti kelimati dinar, dinar a ga koni noxu su, a muru honni do kanŋe ɲe. Dinaru ɲeri kanŋe, وزنها, a xencanŋa 10 دراهم. A wa gemme a xalisi xulle darahimanu 10. Seriya darahimanu 10. Aha. Yere kundu, a hagari ke digame be konandanŋa, a tangana jaten lagana hay, 7 دنانير, hube ga kitene ken noxondi, ken ɲa ha kitene 10 دراهم noxondi. Gelli xincenden karanŋa. Ken ɲa ha kitene 7, a wasa, darahiman noxondi. Digamu ke ga do hube, anni ke ga do hube, xere xere ŋa geti ɲeru ke be yi, a kengeni dinaru ɲeriya, a anni a xere xere ŋa yere kundu, أن 7 دنانير, a sebetinte ɲani nanti kanŋe a dinaru ɲeri, seriya, dinaru ɲeri, وزنها, a pesendanaŋa walla a xencaŋeni kebe, a do kebe ga tellemme maxa gemu, 10 دراهم. دراهم. Darahimanu 10 gelli xalisi xulle. Aha. Ke su kundu, har sama kiten konanda hana, a hay tagumancende ɲa konanda ŋa Alla ga 200 dirhami ke tunu moxo be. Aha, on daga. فإذا بلغت هذه Wo saga an ga na hay ɲeru. Ɲeru sigiranu menu me ngemme a wasa hoyanŋa. Ɲeru sigiranu menu me ni 20 noxondi. Ha? 20 noxondi. Iyo. Hillo a na noxondi. Mais sikkandini, a mankene ti bane. Ha? 20 ro bane. Ma ke ɲa. Ɲerunu sikki. 20 ro bane. O sasa ɲerunu sikki geni 20 ro bane. Xalisi xullen xa. Menu meni komon pilli noxondi. 10. Ɲeru meni komon pilli noxondi. Aha. On daga. فإذا بلغت هذه الدراهم 200 درهم. هذه الدراهم 100 درهم. 100 درهم. Gella gana kiɲe dawa komon pille dirahima ŋa keta. ففيها ربع عشرها. Awa, ففيها, ayawa, a ken noxondi, an ga hube bakke di gelli jakkanŋa, ربع عشرها. Tammundi naxatandi. 5 دراهم. Ken ŋa gemme dirahimanu 5. فما زاد ربع العشر. ربع العشر. Ha? Tammundi. An ga na tammu su jaate. An ga na tammu su jaate, an ni menu me bakke di. An na baane wutu, an na taxandi. An na baane wutu. Baane wutu. Sasa komo hilli. Ken gemme menu me. Komo hilli wa gemme. A gemme darahimanu menu me. Darahimanu 5. 5. Ha? A gemme darahimanu 5. Xalisi xullen di. Sasa ke jaate di kundu xalisi xullen to kuma. Awa, hara gana a ga, o na ti o kite n bo gebe na xalisin dere ɲa yi. O na xalisin dere ke o ni jaatene kan moxo. Ko xalisin dere ke o ni jaatene kan moxo. A ke di yogonu haqilen kita. O nti jeregene hadamaren men ga nti kebe to, an te to, xa an ga nte to sa, duro ko tan nan ciga nan terinke. Yogonu nda a raga nanti se hake be ho maxa komo hilli gana maxa ni jakkan bagandina. Parce que ti 200 dirham. Se gella ŋa na ti ke ɲa yi. Aha, ok, se eron komo hilli ga sere be xa maxa xa. Gella ŋa na ti xalisin dere ke Komo hilli ga maxa sehandi, an ni jakkan bagandi ke ɲa di, digamen do ke ɲa la. Sehan xalisinu benu ga maxa, eron xalisinu benu ga maxa, dalanu benu ga maxa, an ni kanŋe ɲa jonkon payini. An ni xalisi xulle ɲa jonkon payini. Kanŋen de a haraxunu kan laxe sasa. I ti ke la haqqe yani. Tanpille do me, awa, garamunu karagi. Walla komo hilli darahima. Awa, a jonkon gemme menu me sehan xalisindi. I ta gemme ke haqqe yayi. Awa, n ke xa sehan xalisinundi ke haqqe baga. Jakka ŋo joban. Xa ke komo hilli be go maxa. Tan na jakkan bagandi ke ayi. Sasa o hajun kine, n kiɲe mene a xadi. I ga na ti kanŋe ga gemme ke haqqe yayi, an ken xa sehanundi ken pakke baga. Woti jakkan ŋo joba ŋa ni jakkan bagandini kan moxo ke ta. Komo hilli su a na goro karagi bagandi. Miliyo wa gemme wujunu karagi. Keme wujine wa gemme wujunu hilli do komo karagi. Ken a jatigi, a jati awa gille ɲa. An ga mulla an na laxa he. An xalisinu ga kiɲe jakka haqqe yi. Misinŋu ta an na taxandi, a pare 40. Tan naxate ta. A ga na yere juta ke be kinaŋa, sada bane, an na ken bogu tan naxate ke di, ken ni jakka, tanjikken do saron kebi, ken na an xalisi xulle. Tan naxate miliyo ga na yi sere be maxa. Menu mena jakkaŋa. Miliyo bane. Maxa setane ni tanun banban kana. An ken na miliyo muma ɲa jakkaŋa, an kontunŋa naxa sine. Arno kisi. A bugu moxo ɲa hay ke. Digamen ti do ke seha komon pille ya de. Digamen ta do dalan komon pille ya. Digamen ni do mijanu ke be hawa konanda kundu. Xalisi xulle. A komon pilli darahima, kanŋe, a tanpille, awa, n dinare. An kontunge di ke baga, an na jakkan baga. A ga ma baga jakkan tan. Kiyan, on daga. وما زاد فبحساب ذلك. Aha, ke ga ni kundu ɲa alwoxa sinte di. Gella na komo hilli do darahima bane a na maxa. Komo ku hilli darahima an ga godo karagi bagandini, an ga xalisi xulle, awa, an ga darahimanu karagi bagandini. Darahima bane ke be ga kamma an ga ken xa jatinen deberini an ga jakkan bagandini, alwoxa sinte di. Aha. ويجمع الذهب والفضة في الزكاة. Jakkan di kanŋe ndo xalisi xulle ŋa ke hini me yi. An ken kiten ni, an gollen ni kanŋe ŋa maxa, xalisi xulle ŋa maxa, i su wa maxa. Kanŋen dura an ga na jata, an ti nisabe bakka. Xalisi xullen dura an ga na jata, i nta nisabe bakka. A xa an ŋi ni su ko home, i wa nisabe bakka, an ga jakkan bagandi. A xo sugu ndo joxo ŋa maxa. Tanpille sugo an maxa, tanpille jexe an maxa. Jexe nta ndura nta jakka bakka, sugo ndura nta jakka bagandi, an tanpille ke jexe nda an tanpillen cugo an ŋa ni kome, a ɲaxane mo a keta, tammise. Ha, an ɲa tan naxate tammisa gume keta, an ga jakkan bagandi. A si suni, xalisi xullen do, awa kanŋe i suni noni bane. Walla ma an kiteyen taxandi kanŋen do xalisi xullen naxa, an kiteye a sulusanin ni xalisi xullen ɲa, a sulusun ni kanŋe, an ŋi kappame, an ŋi jakkan bagandi. Aha. فمن كان له 100 درهم. Aha, haxa di misalen konanda, sere be sasa, xalisi xulle mere be ga maxa 100 dina darahima ke ŋa maxa. An ŋa du jakka ma wujo be kendi. Aha. و10 دنانير. A do dinaru 10. Ken ŋa maxa, awa. فليخرج من كل مال ربع عشر. Ruba usri. A na bane su ruba usrun bagandi. Ani bane su ruba usrun bagandi. Xalisi xulle ke haqqe na bagandi, kanŋe ke haqqe jakka ŋo joba ŋa. Xa ga na ɲa ga an ken ban maxa xalisi xulle ke, awa, 100 darahiman bane, walla kanŋe ke dinarun 10 bane, jakka ma wo joba ŋa. Aha. Aw sege? Aha, aw sege ke. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana, Alla ga na tawfiq ɲoŋo da ŋa. Alla ga na tawfiq ɲoŋo da. Yani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.